Muharamutse mbonye imesaje y'umurundi ameze nk'uwahahamutse nagomba ngo ndayisome hanyuma ngire ico ndayivuze ko kandi ngabishe abarundi na cane cane abasore n'abagabo. Message ivuga ngo jewe nagize ikibazo c'umuntu yansavye ubugenzi kuri Facebook ampamagara apere video none uravye ama video anyeretse ngo ntamuhaye amadolari 1000 ngo aca ayashira ku mbuga nyinshi zishoboka ntiworaba amavideo wibaze yanyambuye impuzu zose ibintu bimwe biteye isoni utoraba. S'il vous plaît, aha narengewe singifite ico mvuga. Nimuronka akanya muramfasha ico ndi bukore kugira ngo noye kwambara ibara ivyo ntazi. Umva ko atavyazi. Yavuga ati ndamubaza igihugu arimo arakimbwira sinabikivuga hanyuma jewe namubwiye ibintu novuga bitandatu navuga nti ntihagire ni dolari rimwe umuha report to the police tukabwiye polisi tekana nayo naho yoyerekana uri gusa ce n'est pas la fin du monde hanyuma nti maybe lock your account for now donc I locking account yiwe hanyuma kandi be careful next time hanyuma ica gatandatu ni iyo ni scam izwi ku isi you will be fine calm down. Okay, donc iyo scam nagenda yibabwire bayitango ni sex extortion. Donc I mean that extortion ni vya bindi mafia iza iti utakoze iki turakwica cyangwa turakugira kiriya canke hari ico bita blackmail mu Congereza aho na kumevuga ngo utampaye ndabivuga abacyuka umugani w'ikirundi. Donc naka akamenya mukorera nko kukaze nk'akaroro ukibikaramu akamenya ko ibikaramu akabinuma mugagita kuvuga ati utampaye amajana 5 ndakubwira ndavuga ko w'ivyikaramu bakwirukane. Donc navyo tango ni sex extortion, donc ni extortion ya sex no kuvuga n'abantu bari muri Nigeria peut-être no mu bindi bihugu bapoza nk'abakobwa rimwe bakarokita n'abakobwa mu bindi bihugu cyangwa muri gihugu nyine barimo bakagira umugenzi kuri Facebook canke ku ma dating website abantu muzoja kuri dating website be super careful harimo amascam menshi abantu dutanga kwikoresha internet ubu ntituzi ngene bigenda. Donc akaca akugira umugenzi canke mugahora kuri yo WhatsApp group canke iyindi ahandi hantu ushaka kugira ubugenzi mukaba boyfriend girlfriend canke kabari mu ntango gusa bike mu ntango bo babikora makibikira mu ntango kugira ngo bakora amafaranga kwiki baje kuwundi hanyuma agaca guhenda ngo reka twerekana ama video turi gusa. Bon turi abantu bakuze je ndakuze ivyo abantu barabikora ntavyo kuza murahishesha nabyo abantu byo kugona mutwara mu ntamata makaya muri ko murabikora navyo sivyo barabikora abantu bakuze badafise abagore cyangwa badafise abagabo uje no sepa abantu barabikora. Bo ugaca wewe wambura impuzu. Bon avec AI kumbasha kuzi kwambura je no sepa mugabo eka suppose ko wewe waziyamburiye nyene canke bashiye kuronka amafoto yawe amavideo uri gusa agaca kubwira unke message ya mafoto akaca yafata ntumva we gihe muri ko muragira video arakuri coding aragufata amajwi urumva kumbure na AI bahigeze asho gufata nk'umutwe wawe agateranya n'igipande kiri gusa cyundi muntu birashoboka mugaco nayo kuvuga nuko hari n'abantu bayitangira ama video bari gusa canke amafoto ivyo birakogwa agaca fata ama video agacakurungikira aturabona ama video narose abagenzi babo bose bo kuri Facebook kandi aragenda akaraba abagenzi babo kuri Facebook arakwereka amazina yabo bose babari mu bisanzwe avuga ati utandukiye amafaranga nca ndabahereza amafaranga shika umuri igihumbi c'amadolari amafaranga menshi bamwatse umugabo kumbe yakorera iminsi myinshi cyane akumbura ameza ngahe. But anyway donc iyo ita extortion irazwi cyane gose irakoreshwa anacho tuma navuze ko icambere wokora ari ntubaha amafaranga. Okay kuko ico gihe uri kura feedinga ico kintu mbega ico gihumbi kibahaye bakafata utaduhaye ikindi turayerekana ucu bigenza gute kuko nubwo akibahaye ntabwo ayo video baguprobere ko bayazimije ushaka kukibaha bayati oh wa muntu aroroshe bakakora haze ukwezi ati yacage mu baduha caheze duha ikindi utagitoto donge bashobora kuba bagufashe miri buri gihe ukazuba ubaha amafaranga kubera iki amafoto ni digital bayafise ntushobora kuyabaka
donc nawe ukibaha nta garanti ariko bayazimya et puis nabasuma naba escroc nta honnêteté bafise ntushobora kuvuga ngo bon ngo promise minyemerera ko ndakibaye bafuta nibishoboka donc nubahe na kimwe ubahe naho weme kuba on the hook bazaguma bagusaba kugeza upfuye uyawe hamwe abajene baho biyahura muri za Amerika ico gihe vyatiye bitigaringa FBI canke CIA baragenda ahantu ico gihe sinakivuga barafata iyo centre yabikora uwo muntu baramuhana donc biranashoboka ko Interpol ishobora kubijamo aboneka bakurikirana mugabo ntukahunte ko Interpol we gusa ntubahaye amafaranga kubera d'abord havyo hagiye batabipublicinga ni bluff ubwo baha amafaranga tuyabahaye nta mwanya afise kuja kubitanga kuri internet babe kwarondera undi muntu kuko bari ku kazi remember bayahaye uwo muntu niwe mwaramona mu movie bavuga ati uyu muntu tumwishe ntiba bakiduha amafaranga yo bakoze kidnapping y'umuntu uduha amafaranga bavuga tumwishe umuntu afise valeur akiri muzima ntibamwica kugeza baronka amafaranga mbona iyo mafoto bashyize kuri ntuzeye we nta mafaranga bakigukuyemo so bayagumana kugira ngo bazotinde bakugondoza umunsi umwe ubaha amafaranga so ntubahe na rimwe ko izo mpamvu zibiri ntabwo zinubwo yabako yafuta kandi ntayo berekana kwera nta mwanya afise kuyo kujya kuri social media kupostinga ku bantu benshi kwera iki baba bafise ibindi bintu baba ari abandi bantu baba bari ko bararondera biba amafaranga bari dosire donc bacha bajya bobore donc ntumwe ni dollar imwe iyo ni rege number 1 rege number 2 gena kuri police nugiye kurondera inyishu kuri police ugiye kuri potinga ko ari ikintu kiko kiraba okay police ibe aware ko mu gihugu rimwo harimo abantu bo muri kiriya gihugu canka handi hantu bariko bakora iyo scam hari igihe kumba zimaze kugwira bagenda bakarondera uwo muntu hari igihe canke batanga ama warning babwira abandi bantu bati muragaba urumva ubufashije abandi ikindi bon bishitse ibindi bigushikiye police bizi case yawe icya gatatu ndamubwira ntitekana donc naho yo kwerekana uri gusa ce n'est pas la fin du haricot ntabwo ubupfuye igihe ibintu abantu babaza bavuga none bakwekanye gusa so what kuri Facebook utafise nk'umugore par exemple umuntu wese akubonye uri gusa bigutwaye iki nimwe nyine abandi dusama soni so bintwaye iki abantu bama biyekana bari gusa so ubwo tiyerekane biragusha bazovuga abantu wenge umwaka uheze bazovyibagira end of story just vyihoze nariho yo bikora c'est pas la fin du monde il faut ko abagabo surtout mu ba stoic byantu vyo kuba urabona bijye bica bituma ubuzima bwawe abantu bagenda babwifatira mpiri kugira na leta yafasha abantu mpiri ubundi umuntu akagufata mpiri umwara bakagufata mpiri nukubera uguma uri dosire babwira uti no ntubabwiye mugabo wewe wihorere ntibayashireho ntabwo uzopfa benshi ntibazona bibona abandi bazomera ko ari fake bavyihoze okay tekana icha kane maybe lock your account for now bon ku locking account ntacho bimaze iki gihe babamaze kuyitwa babanze kuyifata enfete babamaze kuyicloninga babamaze gufata abagenzi amantuze yabo ama screenshot so ntacho bigufasha mugabo umwe wayirokinze kumbure nama video giye hanze batice kuraba uyu muntu ntibace babona ama relation yawe canka ukora n'ibintu nk'ivyo icya gatanu nashana gikomeye be careful next time mugere muba makine kabisa mukoresha internet mu gutanga information privé amazina ama credit card yo muva ivyo mukora ivyo bintu muze mwibara umuntu w'umustranger kiraza kumuha information nyinshi nubwo muwa mwakundanye gute kiraza gukura n'umustranger d'ailleurs umuntu arabona amaso ku yandi kiraza kumukunda okay umutima wawe ugira igititima tare niba ukeneye kurongora ugenda kuri internet mugabo umukuba tuzovugana kuri internet ntamukunda s'il vous plaît nzomukunda ariko ndamubonye okay ubanze umubone amaso mu yandi epi ukuna n'umuntu ari mu gihugu ca hariya na hariya ngo bizogende gute udafite n'amafaranga yo kuzojayo umva nk'ico gihe uri kuribesha mbo ariko bekefu ivyo kintu munacumvise sextortion kirakomeye cyane bari bamafaranga abantu benshi hanyuma icyanyuma iyo scam irazwe kwisi you will be fine calm down ntabwo ari se wa mbere bishikiye byabaye ni business izwi gose ugiye kuri internet ugoogling sextortion ninga sex hanyuma extortion uco kibona ko hari abantu benshi ari kanyinshi zimaze kuba hari nizabaye publicized donza mu binyamakuru ibintu nk'ivyo voilà nico namuhanuye ntihagere ifaranga ubaha kandi calm down genda ku kazi ariko urakora wikorera ufate ko atacabaye gusa uhige lesson imwe ariko don't panic ever panic na police uje kurepota witonze ntugende uri rukanga sinzi kirasha police afite vyihutirwa abantu bakomeretse abantu ari kwicana sinzi shiye uzobera peta witonze niba hari na report kuri internet shira kuri internet winumira si offense police nabo bashifise kuja ku investigatinga
Voilà. Voilà, thank you very much, my brother. You are more than welcome, bro. I'm here to help. Murakoze cyane kumpumuriza ubundi bwo aha bampererekanye ari babiri baranyambika ubusa ku bintu ntazi banja igihumbi kugira ngo ntibanshire ngo kumugaragara ku bintu ubu ntazi na kimwe. Donc niba uri innocent hoho niba takintu na kimwe uzi ari byo baterateranije nta nivyo bazokwerekana ko barazi ko ari fake. Et puis vyihoze wegenda wikorere baratumenyereye ko baza bari babantu bibaza ngo turi njiji. Be calm, genda ku kazi wiryamire wiruhukire, nothing will happen. Nta na kimwe kizoba, okay? Ndakuremesheje nta na kimwe kizoba, uzozumbwira imbere nyuma y'ukwezi uzongonstate uzosanga atakintu cyabaye, okay? Sawa, ugira umunsi mwiza. Bye bye.